Leej twg me ntim Hmoob ne? Haib ve li. Hnub no peb tuaj koom niam hlob Nyiaj Ntxawg nkawd lub birthday 60 xyoo na, peb hnav khaub ncaws Hmoob tuaj hnub no na. Yog thov txim thiab yog, zoo li kuv nyob saum no los kuv kuj ntshai thiab yus tej kam ua tus niam tsev los nrog kuv los no thiab los nyob saum no thiab. Qhov tshaj plaws ces kuj yog tias kuv tus niam tsev yog tus thaiv dab thaiv tsov tag nrho na, thaiv neeg thiab, nws yog kuv tus thaj maum thiab nws yog kuv niam thiab nws yog kuv tus poj niam tag nrho. Yog li ntawd kuv thiaj li txhua tsav txhua yam nws nyob saum no kuv thiaj ua rau kuv siab loj thiab yog li ntawd kuv thiaj li hu nws los nrog kuv nyob saum no. Qhov no kuv mas kuv txoj kev xav tias 60 xyoo xwb nws tsis muaj, tsis muaj dab tsi kiag na. Tau 60 xyoo xwb kuv xav tias kuv tseem hluas heev, tab sis zoo nkaus li tshuav kuv zaj nkauj, zoo nkaus li kuv tsis tau tso kuv zaj nkauj tsis sub na. Thov txim ntau qhov tias yog zaj nkauj kuv yuav tso ua ntej kuv mam li los hais cov lus no no ces zoo nkaus li yog zaj nkauj hais tias kuv tsis kam laus li. Yog li ntawd kuv tsis kam laus mas yog vim qhov tias kuv yeej tsis xav kam laus, kuv yeej tsis kam laus li tiag tiag thiab na. Yog li ntawd kuv thiaj li xav tias tso zaj nkauj kom nej to taub me ntsis xwb mam li, kom nej to taub hais tias kuv tsis kam laus no. Yog li 60 xyoo xwb kuv xav hais tias 60 xyoo xwb nws tsis muaj dab tsi, tiam sis yeej vim yog tej me tub me nyuam lawv txoj kev ntshaw, txoj kev xav, txoj kev nco yus tus txiaj ntsim thiaj li ua li ntawd xwb. Vim qhov tiag tiag ces yog tias vim kuv tsis kam laus, kuv tsis xav laus, vim kuv tsis nco qab hais tias kuv twb muaj 60 xyoo lawm. Thaum kuv tuaj txog teb chaws no kuv twb txog 3 xyoo rov qab los lawm, kam kuv hluas zog tab sis ua cas tsis nco qab kuv twb rov qab muaj 60 xyoo dua lawm thiab. Tej yam no mas ua rau tus siab kawg hais tias ua cas kuv tsis tau lub hnub cia li. Yog li tab sis raws li kuv txoj kev cwj pwm thiab kuv txoj kev xav mas yog li kuv tseem hluas hluas kawg li yog thaum kuv muaj 25 xyoo xwb. Qhov no yog qhov kuv tus cwj pwm, tus cwj pwm thiab txoj kev hais lus thiab txoj kev xav mas tseem zoo li 25 xyoo xwb. Ces yog tus vauv thiab tus ntxhais, tus ntxhais pog no ces yog tus nyab tus. Ntawm no kuv hais txog thaum kuv tseem hluas, kuv tsis xav txog tias kuv yuav muaj 60 xyoo li, thiab 60 xyoo no yog dab tsi. Kuv yeej pom thiab paub txog cov neeg uas muaj 60 xyoo los yog laus dua, kuv twb tsis nco qab tias kuv yuav txog rau hnub nyoog rau hnub ntawd thiab. Thaum kuv tseem hluas thiab kuv tseem yau, kuv tsis xav txog kuv yuav txawj laus thiab lub zog yuav txawj tag, yuav muaj zog li thaum kuv tseem hluas mus ib txog hnub kuv tuag. Tab sis kuv txoj kev laus ces laus zuj zus, lub zog ntau lawm zuj zus tiag. Thaum kuv tseem hluas, tab sis txog hnub no kuv mam paub hais tias kuv laus lawm tiag, thiab tsis muaj zog li thaum kuv tseem hluas. Yog li kuv paub txog hais tias kuv txoj kev tsis muaj zog, zog tag lawm tiag, hnub nyoog laus lawm tiag. Yog txoj kev kuv mus ncaws pob, qhov no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws rau kuv paub. Kev ncaws pob thaum kuv tseem hluas, kuv ncaws rau pab twg los team twg, kuv yeej yog tus starter tas li xwb. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus saib na.